Kardom everyone, good morning. This is Kolonga. So aphrangsi Karbi Anglong arat atum aphan sitame kardom pajir-iklo. Si non abangke neli Kolonga si do yo. Kolonga area pulote car wash lapen gari kecham pen nanglok. Pipine ladak cement apus ta longji, pur ta longji. Ladak lo kachethangnei lo Kolonga area pulote. Si non abangke puthot alangli Anon Car Wash along ilitum longpon thuji, restaurant ladak dolo. Pine gari kecham ahut kachonghong mane pilo dak pur ketha ahut kachonghong aphan kecho kanghong bikbik kecho damji pu mane sa kejunji pulote dak ta dolo non abangke. Lasi pini abangke ka-opening po, kechengsi lo pini kakhuli lo labangso adukan. Jo lahelo adukan ke. Jo lahelo don marlitum Anon Restaurant pu lahelo. Si nanglitum sitame vang-ik tame ador jum hek hek ladak ke. Jada sonta. Nanglitum car wash lapen bike wash pusitame do pu abangke yo. Ador kom hek do, nanglitum a two wheeler pulote 50 rupees bai. Lapen non abangke nanglitum aphan nangpaklang pon thupo ha arlo. Arlo pai nanglang thuno. Lang lam lonang. Labang kangtip ya fital yo. Ya jo. Neso Anondo si dukan chukli juri chukliji pusi. Pini dukan kangpulo lasi mei arnam, thei arnam, Bihar arnam, Bihar arnam, dokoksi horbong arnam. Chipu nangji pu nangtum anta nangpudun hurno amat rong asar pangcheng na. Mutia. Lupu de. Opo atum arnam atum rong asar, rong asar angke itum dukan khuli juri khuli neso Nondo si lasi. Bihar arnam dokok, Bihar arnam dokok, mei arnam dokok, thei arnam dokok, kethe bung rup, keding bung rup. Lapen Kolong asang tiben, Barak asang tiben aphan si itum isi hang nangkoklo lasi. Ai, hormei arnam nangpudun saran de arnam. De arnam, mei arnam, kachong arnam, suri puna pharu puna Bihar arnam, Bihar arnam. Dukan arnam, juri arnam, kota kota, kota barani nisu, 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 lasi, kota kota, kota barani lasi, dukan chukli, chukli ke, siksa ave, ning ave, rampeng ave, ramphan ave, nang, dukan, an setangka rupa, bon rupa tangka chuan, bon kevan pura, armu kevan, kevan pura, nang, Bong tu chemar bor kali, lonten nangchipirap lok de arnam setak di dini, di patai ke pernah itu. Nipik di. Jat, ai, Jate, aduh, hobi tapi. Itum arnam, itum Honghari arnam, itum arnam, welok bang. Ini dong, Nondo sa bang. Opan business soken kedam long samian simi, ini kechok aphan itum arnam, hai hang pelo pote non ke, deng do kok kok. Jalo intip senang deh, ho. Check, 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 check. Check pen lok lo yo kaselam. Labang ke arlo lo don atum. Jo, decoration langmepikpik an jo. Nang visit tame, ilitum West Karbi Anglong si dolo labangso hotel labang ke. Lapen non arlo abang lapuson lo yo, don marli atum si non abang ke puthot nanglitum lapen ilitum arjupon nang. Si labangso a restaurant along amalik lo, ahemphu lo, nanglitum aphan paklang ponpo. Kardom, jo. Dei, kardom. Lahelo pu alangli lo, si alangli lo Anon Restaurant pu amalik lo, mate manager lo. Si alangli penang an kethek ason do, si alangli along ilitum chomesen chomesen ahormu longponji. Jo, si alangliphan non arjupon nang. Jo. Si non abang ke puthot alangliphan arjupon thulo nang. Si akai. Alang, chelang lang. Jo non puthot alangliphan labangso Anon Restaurant pu aphuthak. Kopuson si alangli kangpu aning kehang kamatha ma lale pachinipon nang alangli ahin pen. Kardom dei ho. Tangte koson lo nangli, koson lo labangso a restaurant along kangpu. Koson si. Kardom dei ho. Lalo, lasi ladak neli car wash ta ingpupon, car washing service ta bipon lasi, la car nangkecham, bike nangkecham atum aphan tame dopikpik lahai si kibiponlo, kamathaponlo. Lapen dak Kolonga angkang along ta bepar beha punon bang akhai si, isi koi keklem abang ke-ong lasi, ili Arleng atum ta paphrang un nangpo, klem un nangpo pu lahai ining matha pensi klemdunlo lasi. Kadokave Karbi Riso Ejang atum aphan ta choningrilo, bepar beha keklem along ansose kengkam nangchojori aphansi choningrilo, lalo. Ta choro parpik lo. Si alangli pini abang ke ka-opening lo mate kangpucheng lo labangso Anon Restaurant pu along. Si alangliphan ilitum cherap chetodun nang, alangli along kacharlidun nang ason dopik lang ilitum ta. Jo. Jo, kaprek kaprek ladak restaurant pulo tangte ilitum longji momo doji, momo doji, chow doji, chicken chow doji, noodles doji, kaprek kaprek jo. Lake dining table lo don marlitum. Si ladak lo kaprek kaprek jo. Kaprek kaprek pi pini kecho ahormu order lo pulote ladak si nangvanpipo. Lang abong ta langmepik jo. Lang ajak pusitame. Lapen jo don marlitum ladak pusitame alangli a-decoration mate alangli a-decorate langmepik jo. Design lahelo. Chek along current a-bulb kethon pusitame jo kaprek kaprek a-color do, ke-er a-clear kelok. Jo. Marlitum nanglitum pusitame ladak vangnon lapen nang visit iknon, si ilitum Kolonga havar along pusitame lapuson ilitum chomesen chomesen mate langmesen ilitum ladak thekponlong lapen choponlongji. Si nanglitum pusitame vangnon ladak Anon Restaurant. Si laso video nangkelangdun arat do-an aphan mate akorte ingjir do-an aphan neli ahin pen chorolo lapen mo next video along le chetong thuphi lonang. Si labangso video abang la-an si ingtonpon ikkokpo, jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe non, bell icon bernon, ke share abang te neli non don marlitum. Si puthot mo next video along le chetong thulonang.